Tsali khu 119, 119. Jisu u chatha. Tsali khu 169, 169. Jisu Khrista, u kephouma la siakeshüu, kesia penyülie di, kerhei pie puo pelekeliemia tsükeshüu. Pentecost teisozha, thie teisozha nhie ha, puo ruopfü pie puo pelekeliemia ya chükeshü teisozha we. Kenei se di, Niepuu rüsuokeba pete kelushüya we. Puotei hau nu, Doctor Kuvilie Sachü pastor bu Niepuu die kezashütuo, mu Niepuu he rei keseshütuo. Tsie uko keze tsali khu 85, 85 hauha kelipie Niepuu rüsuolietuo. Mu tsiedo tsali nu uko tashüketuonie, Eli Rükuosanuo Kerho mu Eno Phukuvilie Kesiezie puonie bu uko tashütuo. Tsali khu 85, ngu liro pete. Zapu die bu kether di puotei selietuo. Ketho die kephrü, Eno Li Kevilevonuo Kesiezie keweu nu, Eno Razuvolie Mepfo kesau nu. Uko la theja chashüketuo, Eno Li Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Mili tsali puo, Eli Keviyengunuo Liezietsu, uko bu tsie kether di puotei selietuo. A tsiedo phrüshüketuo liro, Joel thuthe 2, khusükhu 28 nunu 32. Joel thuthe 2, khusükhu 28 nunu 32. Puo lha 917. Ukepenuopfü Ruopfü rukeshü. Siro kenuotsa a Ruopfü ru pie chü phou pete gei shütuo. Nienuo thenou rei thepfu rei siedzekesi die putuo. Phichüko u mho pematuo, tsiu khriesako zie mho ngutuo. Siro süki mia die kechü thenou rei thepfu gei rei a Ruopfü rushütuo. A teiko gei mu kijü nu zasi chü pekieshütuo. Thezie mu mi tsiu mikhu kemeriekecü batatuo. Nikiu zitatuo, mu khrü thezie mevitatuo. Jihova teisozha kemeriekecüu kevor mhodzü. Sitse kehoupuorei Jihova za kiekeliemia kelalietuo. Kekreilamonyü Jihova pukeshü mhie, Zion kijüthu gei mu Jerusalem nu takelieko tuo, mu rheikelieko donu Jihova thuo kiekelieko tuotuo. Kepenuopfü bu japie puo die phrükeshü mu rünyükelie peteko mho gei shükelieu chülie thienyü. Nuo pezie. Johan thuthe 16, khusokhu 1 nunu 15. Johan thuthe 16, khusokhu 1 nunu 15. A mha hako se nieko ki pukeshü, nie bu nie nu kekrü ta molieketuo la, nie sinagog nunu nie huowatuo. Ketho zo, nie dukhrikecümia kehoupuorei, ue Ukepenuopfü ki keshü lietho puo chü ba zokecü kele tei puo vortuo. Uko mha hako chütuo. Ukoe Puo morei a si motsü la zo. Derei mha hako chükevor teiki, nieko bu a pukeshüko rükralieketuo la, a die hako pie nieko ki pushü ho. Kemesa Ruopfü mhatho. A sietsenu mha hako pie nieko ki pu mo, kekreilamonyü a nieko ze tuo zotsü la. Derei a tsie we a ketsekeshüu ki votatuo bate. Sirei nieko miapuorei, no kirapuo votiya ga, idi a ketso mo zoluo. Derei a nieko ki mha hako pukeshü la nieko nu kemezhie phi bate. Sirei a nieko ki diethou pu zotuo, a tuotakecü we nieko la kevi zo. Kekreilamonyü a tuota moliro, thukepeliu nieko ki vorlie lho. Derei a tuota liro, a puo ketsepie puo ki shütuo. Mu puo vor ro puoe kijüu kephouma mu kemiatho siro kepejo dze thatoupie kieshütuo. Kephouma dze sü uko a pele kemo la. Kemiatho dze sü a Puo ki vortaketuo, mu nieko a ngu sa motaketuo la. Kepejo dze sü kijü hau kediu pejopie baketau zo. A cie rei mha kekra nieko ki puketuo baluo, derei nieko cie süko pfhü kekralie lho. Sirei Ketho Ruopfüu vorkelie ki, puo thuo nieko cha thapie ketho ükecü khenu shülietuo. Puoe puo thuo puo kele nu mha pu monyü, puoe rünyükelieko pie putuo cü la. Mu puoe teisie mhachü vorketuoko pupie nie kie zotuo. Puo a bu zayie chütuo, kekreilamonyü puo a vieko pie nieko pesi pengushüketuo la. A Puo vie pete sü a vie zo, süla puo a vieko pie nie pesi pengushüketuo a pushü zo. Kenourhei di Niepuu ki u mezhie melolietuo we. Rheisituoyakezha, kerükrietho kemesa Kepenuopfü, hieko Niepuu, hieko Puo Jihova, no sietsenu ketuo, n themia chü rheishü di, hieko rüli rükra, hieko ze situokecü Kepenuopfü. A Niepuu, thie teisozha hauha la hieko thetshe therhu zapu zayie pie n tsüya we. No hieko ze ketuo la, hieko thie rei vor di, tei keso kezie hauha ngulie di, n tshe n rhu, n rüsuo n zhapu chüliekevi puotei hauha ngukelie la, hieko kethezie se di n mhodzü nu vor we. Niepuu Jihova, no puotei pete nu, n themia rüguo ze tuoyakecü, n ketsi kevi, n ketietho theja süu bu, teisonhie hieko ze ketuo. A Niepuu hieko bu nu, sietsenunu vor di thie ketso, n kedietho theja hakoha ngu vorkecü la n pezie we. Niepuu no puotei puo nu, no themia chü rheishü di, themia nuo ze kekrotho tuotuo di chüshü. Sirei themia n mhodzü nu krüketa tei sünu shierei, no n themia n zie mhatho hakoha khawa mo, no n siedzekesimia tie nunu n themia rüchü vor. Si vor di Niepuu, n nuou Jisu Khrista geinu chü mu zie chüpfü di, vor themia donu lhoushü di, n kekhrie mhatho süsü chü tsipie hieko gei themia nuo gei shüshü. Niepuu sidi no thie we, n kemesa ruopfü nunu, n kepelemiako ze si tuotatuo di, teicie kekra voketa ki, thie teisozha nhie ha, no kemesa ruopfüu pie n kepelemiako kelhou gei shükeshü. Thie Pentecost teisozha hauha la, hieko n tsheya we, n pezie we. Niepuu no thie tei nhie, n kemesa ruopfüu pie n themiako kechu chükeshü ki, n kepelemiako kemesa ruopfüu kechu chüpfü di, n zhapu chü, u ketuo ra, u kevo ra, u nei sie di Niepuu, n kekhrie zhapu chütuoketa kemhie di, thie teiso rei Niepuu hieko n kepelemiako, n rüsuo rüsu kebamiako pete bu rei, n kinu ruopfü kekuo kesa ngulie, hieko ruopfü ze tuokecüko rei chü peco perheilie, n rükralie si mo tuokecüko bu rei rürei n ki la vorlie di, n ze di Niepuu ruopfü nu keze vi lalie, hie chü kesa lalie di nu, hieko bu rei thie ha, n kepelemia kecü zhapu se di, lhou kechü sashüliekevi, no teisozha hauha ze di japie hieko mia puopuo kecü tsü kesashücie. A Niepuu Jihova, tsiedo kerüsuo tei hanu, n kepelemiako, puorhi kekreikecü nu n rüsuo keba, vor n kemesa kinunu n rüsuo kebako shierei, u kitiekinunu n rüsuo kebako shierei, u kevo kevü chü di n rüsuoketuoko shierei, no peteko ze ba di japie mia puopuo kecü tsücie. Hieko bu hieko khapie n tsüshü di, a Niepuu kerüsuo tei hauha, hieko n mhodzü nu bakecü süsü rükralie di, no hieko rüchükeshü dieko geinu, hieko chü kesalie mu, hieko khakesa la pie n tsükelie tei puorei chüshücie. Niepuu Jihova tsiedo hieko, haki ha kepekro keba hieko rübei zo kemo, hieko kromia, hie n lie chüketuo, hie missionarymiako, luki haki nu keze di, u mhatho u bau chü nu tuoketuoko rei n rüsuo batuo, no japie süko sü pete rei tsücie. Bahurei Niepuu hieko tsiedo, n kituo kekuo zelie va rükraya, uko tsiedo puo ze kelie mhatho chü di n zhapu chütuo kecü, hieko Niepuu mhatho süsü rei se n peleshüya. No puo kedalie di puo ze cü di n lietho chü nu süshüte, puo thie no puo pethokeshü n liu nu zhapu chüketuo la, thie ha puo mhatho sedeketuo, uko zhapu peteko gei rei no puo chü pekuoshü mu zhapu geinu n za bu zayie chüliecie. Tsiedo hieko haki ha rübei zo kemo, hie siezemia hie nuonuoko hieko sietsa kehou kengu di n rüsuo ba, japie hie nuonuoko mia puopuo kecü rei tsüshü, japie uko kepethamiako rei tsü di, n rüsuo mhatho hako pete geinu n za bu zapu zayie chülie mu, n kepelemia pete bu phi ha puorei tuo n penuo sakelie tei puo chücie. Tsiedo kerüsuo tei hanu, puorhi kekreikecü nunu n zhapu chüshütuo di, u dojü pfü vorkeba peteko pie n peleshüya. Niepuu hieko mhatho therie nu thela ketso, no hieko mhodzü rei di hieko chathalie, no hieko rüguoliecie. N nuo n kituo pastor, hie pastor n die se vor di kezashütuo. A Niepuu no puo kelhou se di nu, hieko khruohi, hieko rüchüshü, puo geinu, puo me puo tie nunu, n medoko, n dieko pie, hieko rüchüshü di, hieko bu n die süko sü rünyü pie, hie chü pekuokelie, hie ruopfü va chükelie, n theja sikecü rei pie, n kituo tsüshücie. Niepuu hieko zhapu peteko se di n kekuo dzie nu n peleshüte, no hieko mia puopuo kecü kelhou kele kemedo pete teshü pie, n kemesa phi nu shülie di, hieko bu Niepuu, chü mu zie nu ler di thechü hanunu hieko tei pevowa hie. Derei hieko nu kele kemedoko, hieko ruopfü, hieko kelhou, hieko kevi pete pie n mhodzü nu shüshü di, thenu khapie n rüsuo di, ketho mu ruopfü nunu rüsuo tei hauha pevo di nu, n ze di kesekelie, n geinu hieko chü kesa lakelie, theja sikecü pie tsiedo n kerüsuo mhatho hanu kepekro keba peteko tsücie di, kelakelie Jisu za nu n ki mhako chashüya we. Amen. Tsie teiu nu, mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo. Tsiedo deaconko bu chalie chüshütha. Mhako kengulieta liro, deaconko bu, chalieko bu hakia thalie di Niepuu thezielietuo we. Niepuu thezielietuo. Kekhrie Niepuu, n pezie we, no japie hieko tsüshüya. Tsiedo rei hieko rhei mu mele keba, hakoha pete rei no khashü. Hieko dzie menei keba, hieko tsü mu krie di hieko va pevülieyakezha, hakoha pete rei no khashü. No japie hieko tsüshü di, hieko bu n thejako se di, n thezie laliekevi, no hieko khruoshüyakezhako la rei n pezie we. No japie n nuonuoko ketsü, u nei di, mha huo se vor di, mha vie bu nu peteshüte. No japie hako mho gei shücie. U nei di, zhapu hau nu, zhapu chükeshü pete no japie tsüshü. Hieko bu sidi, hieko kelhou nu, kethezie kelhou se di, lhou phre vokeliemia chü. No japie hieko tsüshüyakecü, hieko bu rükra di, n thezie si di nu, hieko tei pevokeliemia chü phrekelie chücie. Siro mha kengukelie hako mho gei rei, no ja shü di, hako ha se di, n zhapu n lietho kechü nu ru, chü la vo di ru, no japie hako mho gei shüshükelie chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Kepesi kecü tei balietuo. Kerieu nu Enoli, Sürhovinuo, kehou nu kethupfü bu puotei selietuo. Süsieu nu Enoli, Kethosenuo, Associate Pastor, thenuko kesepfü bu puotei selalietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe. Junior C ko tsadi zha 23 nunu 26 ki Perinuo thu nu razhü chütuo kezhüu la kepesi lashüzhie. Junior C tsüphrü pete bu vi mu sürho ba di razhü nu kepekrocie di kieshüya, mia huo forms pielie mo ba ro executiveko dzie nu ngulieketuo se pesishüya. U kehou tsüphrü pete bu kecha nu razhüu la cha bacie di krotho kitsa nu chasashüyawe. Thepfuko kehou tei kedikeshü. Hau khrünu thepfuko kehou tei zhaduo Tuesday zhü ba 6 kitaketuo pesishüya, ba 5 mota di ba 6 taketuo se pesishüya. U kehoue voketa kecha kehou teiko nu, u siezemiako kephrükelie la Niepuu ki kekhruo cha vor, uko mia kekra u mhatho chükelie, chükhriekelie la Ukepenuopfü tshe mu kenei se pesishüyawe. Vorkezhü tsadi zha 11 zha zhü kecha kehou teiu nu, khadu 10 mu 12ko la kethezie khakeshü tei baketuo pesishüya. Kephrükelie nu mia huo u mhatho chükhrielie, mia huo chükhrielie moketa rei nyi, derei Ukepenuopfü kepelemia kecha rünyü di pete bu kephrükelie teiko pevokelie la vor Niepuu thezie phrecie di kieshüyawe. Puotei ba 5. Vorkezhü Niepuu zha du Environment Sunday pemvü di Enovi Pralhou Kesiezie, Chairman Managing Board Niepuu die se zhapu chüshütuo. Kerüsuo kehou la cha ba di la vor kepekrocie di pete kieshüyawe. Kedi die rei se parte mu pete bu nieya pielie nuya, peteko pezie. U kehou thenuko krotho za nu, kenei se di nieko pete kelushüya, teicie 2020 teiu nu, u Khedi Baptist kehou thenumia krotho, teicie 75 phichükelie kerükra nyiu nyilie. Thepe kere puo ze keperhie di, mhakipuorei rükra motalie kenjükecü tei puo chü di thenyi tei hauha pevo. Sirei Ukepenuopfü Jihova ketsi kevi puo kedietho thephou pete gei tuoyakecü theja süsü vor uko tso di, puotei re, chü monu kepfhülie re rei, Kepenuopfü japie u kehou tsü mu bahurei japie u thenumia krotho tsü di, puorhi kekreikecü nu Niepuu zhapu chü mu ruopfü nu Niepuu ze di thenyi tei hauha pevo vorlie we. Thenyi sewe da puo chü se partuo di rhükelie kemhie di, sü mhathou sedelie, thepeu la puotei ki uko sewe da hauha chü se parlie mote, sirei puoteiu vi parlie, kepfhülie vi parlie mu metha, sewe dahou donu kebako bahurei, sewe dahou do krütapfü, kepethapfü Thenuokhrie mu kekhruohipfü Enoli Neitsizonuo Liezietsu unie tei zha kekra khashü di mhatho hauha, mhatho hauha meza se vor di nu, uko tsoshü, thie uko sewe da hauha chü se vorliete, mu chü khriekelie pete la Niepuu thezieya, mu u teiu zha kekra khashü di uko mhatho hauha chükelie la rei, chükeshüko rei pezie we. Tsiedo uko Pastor Dr. Kuvilie bu nu uko mhatho hauha la theja chashü mu kekhrü mhatho süsü chüshütuo. Derei tsiedo uko theja chakelie sü sie, uko sewe dau pie mia kro puo tsüshüketuo ba mu süko keyiekeshü zotuo. Thenumia tsüphrü pete la leshüda chü se vor ba sikecü la uko zokecü, u thenumia kehou tei nunu vor di kerüsuo nu kepekrokecü teiki nie seweda nie ya pieliecie kecü sü rei se di nieko pesishüya, tsiedo ro pie tsütuo keba u krotho za nu mia kro puo tsü pekreishüketuo, süko rübei keyiekeshü zotuo. Tsie, uko pete sünu, u kehou thenumia krotho thepie kepfüko mu kechükerhükro siro, seweda hudo bu sie thashütuo sidi uko pastor bu kekhrü mhatho chüshütuo we. Kenei se thenumia krotho pesishüya, Ukepenuopfü theja kevi puo kekhrie ngukemezhie thenumiako krotho nu uko bu zhapu chüliekevi ngukelie la Ukepenuopfü pezie we. Niepuu bu japie Khedi Baptist kehou nu thenumiako pete tsü thienyü kecü u kecha mu u kemengu we. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu, Apuo Jihova, n kekhrie ngukemezhie kiderei zasi. A Niepuu no thie mhasi mhale khapie Khedi Baptist kehou nu thenumiako krotho tsü di uko bu kepele kelhou no se vor di kehou nu khakeshü, puo sede nunu vor di thie ketso ha, n kekhrie ngukemezhie, n kevi, n kezha, pu hulie kelho, pfhü kengulie, se par di, siekelhoumiako ki zhapu chütuo di, thie teicie 75 n kedietho, kemiatho, mhatho hako pfhü kengukelie la kethezie pie n tsüya we. Kekhrie kemesa Niepuu, hie zuonuoko, hie tsanuoko kelhou la n pezie. No japie uko ketsü, uko bu kepele kayie hau, keyie pie n nuonuoko tsükeshü, thie ketso ha shierei, thie kelhoumiako thanu zo shierei, kepele kayie hau keyie se vor di, n nuonuoko n kehou tsükeshü la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu, thie n nuonuoko n kedietho kemiatho nguliete, thie Niepuu, kepele kayie hau keyie lashüketuoe, no se di thie kelhoumiako pele lashü ru. Thie Niepuu ngukelie pete bu keyie la pie, vorkezhü kelhouko tsü lashülieketuo, kepele nutsa nunyü khapie no n nuonuoko tsücie. Kekhrie kemesa Niepuu, no mhasi mhale, pehü peyu krüta kevi, kepele khapie, hie krü hie tsanuoko kelhou gei keshü la, hieko kethezie pie n tsüya we. Tsiu siro thie kelhoumiako gei keshü la rei kethezie pie n tsüya we. Kekhrie kemesa Niepuu, tsiedo n nuonuoko kethezie pie n tsü di, teicie 75 tsikelie, kepelemia kelhou dze seko pfhü kengulie di, se di n zhapu chütuotuo di, kese kengukelie mhatho hako chütuo di Niepuu hieko mhatho sedeliete. No n za bu zapuzayie mu thetshe therhu pfükelieu chüliecie. Hieko mha peteko khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu Khrista hie rhakelieu za nu, Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. A dieliekevi liethou, Puou, Nuou, mu Kemesa Ruopfü za nu, thie Khedi Baptist kehou thenuko krotho, teicie 75 seweda hau kekhrü mhatho chüshüya we. pezie, balalie rüvi. Teiu nu, Prodigiesko bu tsali nu zhapu chüshütuo. Uko chükewa sie, die kepu tei mu Niepuu he keseshüketuo, Dr. Rükuovilie Sachü Pastor bu puotei se lalietuo. Teiso vi we, puotei kevi hau la, Ukepenuopfü pezie. Uko Niepuu die nu leketa mhodzü, hieko rüvü dze kezhütho nu se di kezashünyü. U kehou, hieko va rükra bakecü la, kepelemiako pete pezie. Uko kekuo zelie, puo Pondicherry nu Naga Christian Fellowship nu, puo pastor chütuo di, puo ze kieshü di ndunhie, khinhieluo hieko la u ra vorliete. A sapie uko associate pastor Khotuo, ministry assistant Khriephietuolie mu Vizovotuo, hieko kezekie, hieko kie di, hieko tei pevo di, kepeza di hieko nei rei selie, mu kekuo zelie rei ze di, u themia ba hu shierei Pondicherry University nu, uko semia puo, chemistry professor puo, puo kikru ze di tsünu kam chüya. Aumiapfü puo sociology professor chü di ba. Tangkhulmia puo, Aumiapfü lie di puo economics professor chü di ba. Süsie, Kukimia mia kenie, unie kikru ze di, mia puo librarian chüya, mia puo psychology professor chü, sidi uko keze bayakezhako, hieko keze vo di, uko kitiekinu rei keze kecha rei chülie, puo rei introduce chüshü, sidi hieko kepekro, hieko nei selie. Uko teisozhü khre ba hu shierei hieko kelashie, puo ze di, uko theva vathou tsü di, kepekro di uko nei se bakecü rei dze silie ba. Siro uko thie nhü, uko kecha nu rei puo va rükrakelie kemhie di, puo zekelie mhatho Reverend Andrew Sem, uko NMM secretary puo kie di lie mhathoko chüshütuo di uko tsiedo kehouchieko rei petapie ketsü di uko süko rei kepu ba we mu pete rei kecha nu rei puo va rükra ba lietho chü kesa puo thechü petse sekecü puo nu. Derei Ukepenuopfü zhapu chülie kevi puotei puo ngulie. Puorei puo nei se ba, puo nou mvü se ba, puo nou mvü se bakecü hako ngushü di, hieko rei, hieko nei se di, hieko kekhokelie chü. Kepukeshü kemhie di, kecha nu kekhoya bakecü la pete pezie we. Thie Pentecost teisozha, Jisu puo laketa shie Kemesa Ruopfü ketsepie kepelemiako tsüshütuo di puo phrapie kezhü. Puo siedzemiako kelhou gei tsi tso vorkelie teisozha hau uko rükra mu se di Ukepenuopfü thezieya. Uko ba hu shierei tsiedo ki India nu mehoshü liro, India nu kho pesotsa kelhouko mu cü South tsatie kelhouko, tsiekie uko kekuozelie bakecü thechü tsütsako mehoshü liro, mu khor di uko North East tsatie rei hako mehoshü liro, keti se bayakezha die puo tse metha. Mia pete bu, India mia pete bu Hindi pu morosuo. Mia kro puoe mia pete bu Hindi pu morei vi idi die hau se di keti se baya. Mia kro puoe India mia chüketuo Hindi pu si morosuo. Hindi thu silie morosuo. Mia kro puoe pukecü India mia puo, India mia pfü puo chükecü Hindiu geinu define chüya mo, vachaya mo. Sikecü la India mia chükecü pete Hindi thu si, pu si zo morei vi kecü die haikecü puo se di keti se baya. Uko zo shierei sikecü rei ze kese baya. Teigei kelhou nu u ya kenyimia chükecü, kedipuo uko vachashüya ga, kedipuo uko define chüshüya ga. Ketholeshü nu pushükecü, teigei kelhoumia pete, Jisu Khrista liepie u vie chülietakecü khe pete, Kemesa Ruopfü nunu mohor vüshüwatakecü, mu süla nu, morei Ukepenuopfü nuonuotakecü, u pevie pie teigei kelhoumia, teigei Ukepenuopfü kedi nu, kelhou nu shükelie sü zasiu, kemeyiethou sü, Kemesa Ruopfü geinu sü mohor sü vükelie. Mu sü geinu Ukepenuopfü rei puo nuonuoko sa phrükelie. Jisu Khrista mhatho geinu Ukepenuopfü puo nuonuoko ze puo ki vorlie. Kemesa Ruopfü lietho geinu Ukepenuopfü Jisu Khrista mhathoko se di puo nuonuoko petha. Jisu Khrista mhathoko se di themiako rüchüyakecü, Ukepenuopfü, Puou, Nuou, mu Kemesa Ruopfü uko hai di kijü nu uko lietho chüya. Uko tsiedo keputuo bakecü tsayie khapie keyieshü bakecü, Ukepenuopfü Ruopfüu bakecüu nu süphrakelie kelhou bayakecü, uko hau kepushütuo di hau se uko tsayie chü di ba. Joel leshü nu, Ketholeshü kephrüpfü phrüshüte. Joel siedzekesiu puo pukecü, kenuo kenuotsa, Ukepenuopfü puo kemesau rupie puo nuonuoko gei shütuo. Mu themiako Kemesa Ruopfü sü u kelhou gei vorkelie ze di, u ngo mhatho rei chütuo, zie mho rei ngutuo, siedzekesi die rei putuo. Mu Ukepenuopfü puo Kemesa Ruopfü sü bu themiako gei vortuo kecü, bau shierei mha kechüko kenie nu, Jisu puo siedzeko ze di kekhoketa sie, Kemesa Ruopfü bu vortuo di puo phrapie zhükecü sü. Kemesa Ruopfü themiako puo siedzeko kelhou gei vorkelie sie, uko u ngo mhatho chütakecü. Pfhenei nunu Ukepenuopfü zapu chütakecü. Uko Ketholeshü nu ngulie. Mu Pitor zo shierei puo Joel leshü nu pu se tuokecü, Ukepenuopfü puo Kemesa Ruopfü rupie themiako gei shüshüketuo. Pitor zo shierei die hau se di zapu chükecü. Ukepenuopfü Ruopfü, Kemesa Ruopfü, themiako puo siedzeko gei vorkelie teiki, uko zapu chü vükecü teiu nu, Pitor rei die hau se di Ukepenuopfü zapu chü. Joel leshü siedzekesi die putuo, pu se tuokecü sü chütsilietakecü puo sü se di zapu chüshü. Johan thuthe 16, khusokhu 1 nunu 16, Ketholeshü phrüpie uko ze kezashüte. Hau nu Jisu puo Kemesa Ruopfü ketseshüketuo dze pu. Mu hateiki Jisu puo kijü nu baluo. Derei puo pushükecü a tuoketae nieko la vikuo. Mu kehou la vikuo. Kekreilamonyü a tuoshükemochie, Kemesa Ruopfü nieko gei vorlie lho. Kiüdi Kemesa Ruopfü bu vor morosuo ga? Mu Kemesa Ruopfü vor liro kedipuo chütuo ga kecü uko mha hanie mehoshünyü. Johan thuthe 16, khusokhu 17 nu Jisue pushükecü, a tuotakemochie, Kemesa Ruopfü vorlie lho, Counselor-u. A tuota liro puo vorlietuo. Mu puo vorlie liro puo nieko rüguolietuo, nieko chathalietuo, nieko chü kethepfulietuo, nieko khruohishütuo. Nieko bu nu, nieko kepele kelhou nu, tsiu siro Ukepenuopfü mhatho dze seko si pevilietuo kecü Jisue puo puo siedzeko ki pu ba. Jisu penuo kijü nu vorkecü mehoshü liro Ketholeshü pushükecü puotei tuoki Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista ketseshü di puo bu penuo kijü nu vor idi pu. Mu hakemhie di Kemesa Ruopfü vorkecü zo shierei, Ukepenuopfü puotei tuoki puo rhie seketuo tei puo nu, Kemesa Ruopfü bu vor di kehou rüguotuo kecü, kehou chü kethepfutuo kecü, kepelemiako ze di batuo kecü, Ukepenuopfü puo puo mhatho hau rhüseketuo. Mu sü chütsilieketuoe Jisu puo die ze chü di vorkecü tuoi, puo kesia nunu rheilakelie sie, puo puo siedzeko pengushü, mu sükemhie di puo die ze nunu vorkecü tuoi puo die ze nunu la se Ukepenuopfü ki la vota morosuokecü. Mu puo sü chütsikeshü teiu ze nu Kemesa Ruopfü themiako kelhou gei vortuokecü Jisue puo sü dze pu ba. Kemesa Ruopfü vorketuoe, Ukepenuopfü kepelemiako kela ze, puo kediba nu vorketuo ze kekhe. Kekreilamonyü Jisu bu Kalvari geinu siashü di puo zie pekrushü di, themiako kephouma vashüketuo. Mu sü nunu puo puo nuonuoko ze Ukepenuopfü ki voketuo. Mu hakemhie di Kemesa Ruopfü rei vorketuoe, Jisu Khrista Kalvari geinu siashü di rheilashülie di, puo la puo ki vota di, vo di kepelemiako ba kese bataketuo. Puo la vor di puo nuonuoko zelieketuo. Puotei südo ki Kemesa Ruopfü bu kepelemiako kelhou nu, kehou kelhou nu puo mhatho chü baketuo la Ukepenuopfü sü petho setuo. Jisu Khrista puo kijü nu kelhou teiki puo puo siedzeko ze ba. Mu puo puo siedzeko ze keba sü we uko thechü puo nu bakecü zo. Uko keze di kesiedzi tuo. Uko keze di rüve rüvü chütuo. Uko keze di zhapu chütuo. Derei Jisu lata liro, Kemesa Ruopfü vor tse metha Jerusalem nu rübei zo kemo, thechü peteko nu, thie uko kelhou nu zo shierei, uko tsiedo Ukepenuopfü rüsuo bakecü hau teiu nu zo shierei, Kemesa Ruopfü uko ze ba. Mu sükemhie di thechü pete nu Ukepenuopfü Ruopfü bu sü kijü ze pfü bataketuo, kepelemiako rükhe rügu se bataketuo, Ukepenuopfü mharhü hau. Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista ketseshü mu Jisu Khristae puo mhathoko chütsiwa di, Kemesa Ruopfü bu la vorketuo la puo mha sede chako dojü bakecü, bau shierei Johan thuthe 16 nu mehoshü liro, khusokhu 1 nunu 4 ki mehoshü liro, Kemesa Ruopfüu dze pu lerketa mhodzü ki, Jisue puo context puo, puotei puo hai vortuokecü puo dze pu ba. Mu sünu liro themia kemezhieketuo, kepele la, Jisu Khrista kepele la nu themia uko pechü penyüketuo tei puo vorketuo. Mu sü tei vorkecü teiko nu Kemesa Ruopfü kekhruo kekuo khashütuo, mhasi khashütuo, kethepfu khashütuo kecü Jisue puo, puotei puo hai vortuo kecü sü dzeu pu bakecü. Mu puo context puo address shü bakecü, hai vortuo, derei Kemesa Ruopfü bu nieko khruohilietuo, nieko chü pekuolietuo kecü Jisu puo kepelemiako ki pu ba. Jisue pushükecü, a nieko ze si tuotuo, puo siedzeko ki kepu. Nieko kehoura puo vo zo shierei a nieko ze tuotuo. Morei uko Jisu themiako ketsepie, kijü pete nu Ukepenuopfü zhapu chünu di pukeshü, kijü thela ketso shierei a nieko ze tuotuo. Jisu ba mota liro kikemhie di puo themiako ze tuotuo ga? Kemesa Ruopfü nunu, Ruopfü nunu puo themiako ze tuoketuo puo die hau pu ba. Kemesa Ruopfü se counselor, morei themiako chathayakezha, chü kethepfushüyakezha, themiako rükhe rüguo kepele nu themiako chü kethepfushütuo kecü. Uko kelhou nu zo shierei uko mehoshü liro, themia u nou kemezhie thorkelie teiki, morei tse catakecü teiki, u dzüzitakecü teiki, Ukepenuopfü pfhü voya. A Niepuu di uko kecha chüya. Uko kecha chükecü teiki, Kemesa Ruopfü uko khruohishüya. Puo hai zo di, ler di, uko mhi se di, puo ngu zo mo. Derei puo uko ze ba di sü, uko khruohishüya, uko chü kethepfushüya. Mu Jisu pushükecü, puo hakemhie di, themiako khruohishütuo kecü, chü kethepfushütuo kecü, uko Ketholeshü nu ngulie. Puotei kekra nu Kemesa Ruopfü dze kerüchü voshü liro uko mhakro puo nu, hau, u neglect shüwakecü, u kepu sashü kezhü, sisa ba rei vikecü, morei keva vuowayakezha. Morei latsa puo meho lashü liro, pu keyie lawakecü, chü keyie lawakecü, Kemesa Ruopfü dze pu vo liro hakemhie kecü rei ze kesekecü tei rei nyiya. Derei Kemesa Ruopfü we kepelemiako chathau, kepelemiako chü kethepfushüyakezhau, rüguo se bayakezhau, mu puoe uko la mehi melo bayakezhau, ikecü uko Ketholeshü nu ngulie. Ukepenuopfü nuou Jisu Khrista hai zokecü puo kijü nunu laketa sie, puo themiako ze ba mote. Derei puo Ruopfü nunu, Kemesa Ruopfü mhatho, Kemesa Ruopfü geinu puo, puo nuonuoko ze bakecü, puo nuonuoko chatha bakecü uko ngulie. Khusokhu 8 nunu 11 nu, uko mehoshünyü. Khusokhu 8 nunu 11, Johan thuthe 6, khusokhu 8 nunu 11. Haki mehoshü liro, mha Jisu mhaca kemeyie se puo pushü. Mu mhaca kemeyie se pukeshü hako, Kemesa Ruopfü mhatho, mhaca kemeyie se chüketuo dze hako pushü. Mu Kemesa Ruopfü vor liro puo themiako rüchüpie, themiako khruohipie, themiako chathapie, u bu kephouma, kemiatho kelhou. Morei Ukepenuopfü khunhie puo pelelie mo liro, pejowakecü kelhou nu votaketuo, hako tsa la siliekevi mhatsa se di puo pushü. Themia kelhou nu mehoshü liro thie themia kelhou nu puotou kemou, ketho kemou, vi mokecü, morei u kekrütuo kecü zo shierei se vikecü kemhie di le batakecü. Morei u kevü se batakecü, kedimia puo kelhou nu lie vi. Morei mia puo kelhou nu lie vi. Haidi thie themia kelhou nu mehoshü liro, kijü kelhou mehoshü liro, ketho kemo bu u kevü se bakecü, mu hakoe kephouma la nu. Derei Jisue pushükecü, Kemesa Ruopfü vor liro, puo thuo themiako rüchüshütatuo. Puo themiako khruohishütuo. Mu puo convict, themiako convict chüshütuo idi pu. Mu hau themiako rüchüshüketuo hau we, thie uko legal term puo idi puya. Hau themiako rüchüshütuo, puo thuo themiako chathashütuo. Mu Jisu Kemesa Ruopfü bu vorketuo pushükecü hau liro, themiako rüchüshüketuo, convict chüshüketuo. Mu hau liro themia convert chüketuo, themia chükedishükecü. Themia puo Jisu Khrista pelelie mo tuo di pelekelie, sü bu rie mo di themia rüchüshükecü, sü bu rie tuokecü pu. Mu themia kelhou nu themia puo a kekrüwate. Sü conviction, a kekrüwate. A tsü chüzhü kemo puo chüwate, a kephoumamia te, hau themia kelhou nu parlie kemochie. Sü Ukepenuopfü pfhülieketuo, morei kelakelie se puo vie chülieketuo, sü ba mo. Derei mia puo puo kelhou nu a kekrüwate, a kephoumamia puo te, a Ukepenuopfü kekhruo se morosuote kecü puo kelhou nu parlieta liro, themia sü Ukepenuopfü kekhruo pfhü vorlieya. Ketholeshü nu ngukelie, u kephouma hepfü bakecümia vi kehielie lhokecü Ketholeshü pushü. Mu hakemhie di mia puo a kekrüwate, a kephoumamia puo te kecü hau nu vorketuoe, puo puo kephoumau hiela hieluo pie Ukepenuopfü mhodzü nu chü di, a Niepuu a kephoumamia puo te, a kekrü kedi tuote, a ngumezhie di a kephoumako nunu a kejo vashücie, a n kekhruo se morosuotelie kecü kelhou nu vorlieketuo, themiako chathashütuo kecü sü Kemesa Ruopfü themia rüchüshüyakecü, no mu a thie Jisu Khrista lie pie uko vie chükelie, u kephouma phrakelie, u kevi kekuo nunu mo, u mhasi mhale nunu mo, Kemesa Ruopfü, Ukepenuopfü die ze nunu uko khruohikeshü, uko rüchüshükecü. Mu hakemhie di Kemesa Ruopfü thie rei kijü nu puo mhatho chü ba zo, tsie rei uko kelhou nu puo mhatho chü ba zo, uko chatha pie Ukepenuopfü kemiatho kelhou nu chüshükecü. Kekrü kedi tuotakecü nunu u rüchüshükecü, Ukepenuopfü Ruopfü haidi puo mhatho chüshü zo. Kemichie puo tsemetha, u kephoumau silie mo di, conviction hau ba mo di, a kekrüwate kecü sü ba mo di, rüdikelie convert chükelie, rüdikelie kelhou dorülie di lhou tuotakecü. Mu hau liro tsie mhodzü rei uko zapu nu rei se kezashü vorte. Derei Jisu Khrista kepele nu vorlie mo di, sü rütsoko se di u rütso chülietakecü. Jisu Khrista kepele nu phralie mo di, tuoshülie mo di, parlie mo di, sü kepele kelhou sü nhie di lhounyükecü, hau themia kevüwalie vikecü, puo kemichie puo bakecü uko hau rei ngulie vi. Derei Ukepenuopfü Ruopfüu themia rüchüshüta liro, mu themia rüchü bayakecü hau themia rüchüshüta liro, themia kelhou sü süze nu rüdi paryakezha. Rüdikelie ze nu u kejo kemu u kephouma silieya mo. Derei u kejo kemu u kephouma silietakecü ze nu rüdi parya. Uko thie kijü nu kelhou zho nu zo shierei mehoshü liro, uko government zho nu, chüpahimia zho nu, kijüu zho nu zo shierei mehoshü liro, mia puo teze se vo di chüpahimia dzie nu bata liro, puo ketsotuo di puo kekrükecü sü pfhülieta liro, puo kekrükecü sü puo sü a kekrüwatekecü sü nu vorlieta liro, süze nu dinyaki nu puo nie kecükecü. Mu puo nie kecü vo di sü puo siezha rei se puo tsütuo. Mu siezha khapie puo tsükecü hau puo chü pevilieketuo la. Morei puo bu puo mhatho kesuo sü nunu lalieketuo, sü puo siezha se puo tsükecü. Morei mia kro puo kelhou nue siezha se puo tsükecü sü uko death penalty. Puo bu puo pesiewa morosuotakecü. Sikecü rei khapie themia tsükeshü uko thedze rei siya. Kijü kelhou nue mia puo kephouma, mia puo kesuo, mha kekrükecü puo, themia puo kekrü kedikecü chü pezha thor bata liro, sü mha kesuo sü wickedness, sü mha kesuo sü peka pejüwaketuoe themiau dukhriwaya. Themiau kerheiro liewaya, sidi süki nu pejüwatakecü kemhiekecü puo thela puo chüya. Ketholeshü nu Jisu Khristae puo kijüu kephoumau rethor, themiako kephoumau rethor zo. Derei puo themiau dukhrikewau monyü, themiau bu puo themiau kerheiro liekewau monyü, puo puothuo puo nuou Jisu Khrista ketseshü di, puo nuou Jisu Khrista bu uko sünu, uko kephouma rethortakecü la, puo bu uko sünu siashü di, uko bu puo geinu miathokelie. Mu Kemesa Ruopfü we hakemhie di puo sü themia rüchüshüyakezha. No hau nu vorlie morosuolie. Ukepenuopfü kekhruo nu vorlie morosuoliekecü Kemesa Ruopfü sü themia rüchüpie sünu chüshüya. Khusokhu thetha ki. Mu puo vor ro puoe kijüu kephouma mu kemiatho siro kepejo dze thatuopie kieshütuo, thepfü nu, kephouma dze sü uko pelekemo la. Mu Jisu vor liro kephoumau thapie themia pekieshütuo. Mu kephouma sü we kedipuo ga, kephoumako pete, morei kephoumako cieu sü pelekemo. Thenu nunu pelelie mokecü sü di pu. Mu uko cie mhodzü rei zhapu nu rei kezakeshü kemhie di, kephoumau we mhathou gei ba mo. Derei kephoumau we thenu nu ba, nouleu nu bakecü. Kephouma thenu nu bakecü la nu mhathou nu kekrü parteyakecü. Mu sükemhie di, Ukepenuopfü peleliekemo sü rei mhathou nunu Ukepenuopfü pelelie mo ba mo, derei ler thenu nunu Ukepenuopfü pelelie mo ba. Mu peleliekemo hau we kephoumako krüukecü. Kephoumako ciukecü, hau geinu kephouma pete par bakecü, mu sü tsemetha vor di thenu pu bakecü. Mu hakemhie di themia kephouma kelhou nu lhoutuotakecü. Ukepenuopfü Ruopfü, Kemesa Ruopfüu we themia rüchüshüta liro, we u kelhou kikemhiekecü tha puo nu ba shi. U bu sü siliekecü, identify chüliekecü. U kephouma kikemhiekecü puo nu bata shikecü. Kephoumamia takecü sü sikelie rübei zo monyü. Kephouma kikecü kemhiekecü kro puo nu rei. Thiethie kelhou nu, Khrista kepelemia zhorüli kelhou nu, kikecü kemhiekecü kro puo nu, kekrütuota shikecü, sü rei kega kehie lapie. Themia rüchü themia khruohishü di, themia bu süko nunu rüdilieyakezha. Ukepenuopfü Ruopfü themia rüchü, sü themia chatha, themia khruohishüya. Jisu puo liethou pete sü, themiako ze la Ukepenuopfü ki vorketuo. Mu themiako ze Ukepenuopfü ki vorketuo puo Calvary geinu puo sia di rheilakesiu ze di mhatho sü chütsishüwate. Thie sü silieketuo, puotsa la silieketuoe, uko Kemesa Ruopfü kekhro kekuo nunu mo liro. Uko thuo uko mhasi se di, leshüda puo phrü, ketholeshü phrü, morei hai zo di, u thuo u effort nu, uko hau shie kepulie rütsüko ngulietuo di, u kevi kekuo nunu, kijüu kevi kekuo nunu, kijüu mhasi mhale nunu, Ukepenuopfü ze keselie kenjükecü, Ukepenuopfü silie kenjükecü, sikecü tha puo nu vorte. Paul-e pushükecü, puo Rommiako thuthe 12 nu pushükecü, nie nu rüdikelieu ze di, nie kelhou bu rei rüdiliecie. Nie nu rüdikelieu ze di, nie kelhou bu rei rüdiliecie, ikecü puo pushü. Mu nie nu rüdikelie sü, thenu rüdikelie sü we, u kephoumamia puo takecü. Mu sü liro, haizo di thie Jisu Khrista liepie u vie chülie di dzülu pfülie di kepelemia takecü, sükinu puo thelau mo. Kepelemia kelhoue hau we, haidi memia vorzhükecü kelhou puo. Mu memia vorzhükecü kelhou sü nu, u phimeshükelie tei rei nyi, tsi tso motakecü tei rei nyi, u pfhe u die nu kekrükewa rei nyi, u kelekemedo u mhatho mhachü nu kekrükewa rei nyi. Derei hako pete nu Kemesa Ruopfü, themia chatha lapie, sü chü kemezhü lashükecü. Sü chü kedi lashükecü. Mu sü Kemesa Ruopfü themia chathapie, themia bu sü rüdi parkecü sü, themia sü silieta liro puo kelhou sü krei partakecü. Mu Kemesa Ruopfü mhatho we haidi themia chatha, themia khruohi, themia rüchüpie, themia bu sü Ukepenuopfü pfhüzhüyakecü, rüdi parzhüyakecü kelhou se di themia tsüshüya. Themia puo kephouma nu rüdilie mo, morei khrüre thor bata liro, Ukepenuopfü uko kepu kerketuo, tsa seu nu themia pejopie bakecü themia bu sü nu puothuo puo kephoumau nu ci batayakecü uko ketholeshü nu rei ngulie. Khusokhu 10 nu, khusokhu 10 nu meho lashü liro, Kemesa Ruopfü vor liro, Kemesa Ruopfü vor liro uko pesotsa mehokeshü puo kepelemiako chathalietuo counselor. Puo kepelemiako rüchüpie u bu u kephoumau silietuo, sidi rüdilietuo. Mu puo Kemesa Ruopfü vor liro Ukepenuopfü kemiathou thapie themia pekieshütuo. Themia puothuo puo kevi kekuo nunu, puo mhasi mhale nunu, morei ketholeshü keweu nu mhie di, thezho medzi di, thezhou nunu themia kelalie lhokecü. Mu thezhou we themia chathapie Ukepenuopfü ki shükeba vie puo kecü. Paul-e bau shierei Rommiako leshü nu hako pu pede seshü. Uko tsie mhodzü voketa teiko nu rei hako kepu rei pede phi vorshü. Thezho-u we kepelemiako bu u kephouma sü si ngukelie, morei Ukepenuopfü kemiatho sü sikelie. Thezho-u we khrüva puo kemhie, themiako khrüva mhodzü nu thashü liro sü u kephoumau ngukelie. Tsie tso motakecü, Ukepenuopfü kemiathou ze di kemedzüshü liro sü tsie tso motakecü. Thezho-u we uko u ru puo bie kekrü bie tsewa liro X-ray chüya. Mu X-ray sü liro chülie di chü mehoshü liro tsünu tse ca batakecü sü silie di chü kemezhülieya. Ukepenuopfü zho-u rei sükemhie kecü. Mu X-ray-u we, X-ray puo rhilietakecü la di sü sürholieya mo. Morei sü X-ray puo chülietakecü la di daru puo kemhie di sü theke pevilieya mo. Derei X-ray-u we themia cha thapie, themia bu kesürho chau nu vorlieya. Mu sükemhie di Ukepenuopfü kemiatho zho-u, Ketholeshü Keweu nu mehoshü liro Ukepenuopfü vitsikecü, puo mesatsikecü, hau tsemetha puo themiako cha thapie, sü Jisu Khrista ki shü bakecü, a ki vorlie mo liro, nieko kevi kekuo nunu mhakipuo nu rei hau nu vorlie kenjükecü. Sü uko cha thapie, uko bu uko kechü chü kemenelie kevi. Jisu Khrista kemiatho sü nu vorlie kevi, Kemesa Ruopfü we sü themia cha thashüyakezha, themia rüchüshüyakezha. Mu süla nu kephoumamia Jisu Khrista ki vorlie liro, kephoumamia Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie sü nu vorlie liro, kephoumamia aya chü di, a Niepuu di, sü thenu suo di, u kra di, Ukepenuopfü pfhü voryakezha. Hala nu Ukepenuopfü kemiakokecü puo nei mo. Ukepenuopfü kerüzhakecü ruopfü sü puo nei mo. Kekreilamonyü sükemhie kecü ruopfü nu lekoe, mhakipuo nu rei u chü kerünuo pie, Ukepenuopfü mhodzü nu shülieya kemo la. Kemesa Ruopfü mhatho we haidi themia rüchü, themia chatha, themia khruohi pie, themia bu Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie nu vorkecü. Kemesa Ruopfü uko rüchü, uko khruohishü mo kemo shie, uko rei thie, uko thuo, uko kevi, uko miathoyakecü le di, kemiako khu bu vü batalie kevi. Morei u thuo, u kevi kekuo, we mhachülieyakezha, süko le pie, u thuo kemiako se batalie kevi, themia kelhou nu si vortalie vi. Derei Kemesa Ruopfü lertakecü, themia chathashütakecü shie, mha pete rei, a Niepuu, n kekhrie ngukemezhie nunu zo. A tsi tso mo, a ngulie sü mo, derei n thedza, n nuo Jisu Khrista geinu zo, ngukemezhie ngukelie geinu zo. Kalvari la nunu zokecü sü themia rüchü pie, themia bu Ukepenuopfü kemiatho sü nu vorlieyakezha. Ukepenuopfü kemiatho sü pfhülieyakezha, sü we Ukepenuopfü Ruopfü geinu zo. Uko Corinthianmiako kenie, thuthe 3 khusokhu 7 nunu 18 ki mehoshü liro, Paul we thiedzü thezho-u dze puo mu Jisu Khrista geinu kevor ngukemezhie, thezho kesa puo vorketa sü dze pu bakecü ngulie vi. Di pu ker di, tsiedo uko se uko cayie chükeba sü nu, Ruopfü vorta liro themia süphrashüya. Mu themia Ukepenuopfü kemiatho-u silieta liro, sü nu themia freedom. Themia süphrashüteyakezha. Themia bu puo nei parteyakezha. Themia bu sü thejapfü di lhou pevi voteyakezha. Kemesa Ruopfü vor themia rüchüshü kemo shie, kepelemia ta ba zo shierei, sü Ukepenuopfü kemiatho kepele ngukemezhie sü nu vorlie mo kemochie, u thuo, u kevi kekuo nunu chülie bakecü, nu donu leu nu bakecü chie, kepele rei chükecü chüpie kerübethor. Lhoupie u neilieya mo, huoniehuo rüdiekecü, haidi kekhougei me di, pfhükhu bu si di, sü u dzü kezi chü di, kepele kelhou sü nu ngukemezhieu parlie moteya. Derei Ukepenuopfü kemiatho sü nu vorlietakecü shie ngukemezhieu parteyakezha. Kekhrie sü parteyakezha. Mu Paul, Jisue pushükecü Kemesa Ruopfü vorlie liro, nieko chathapie, kepelemiako chathapie, kelhou kevi hau nu shüshülietatuo kecü puoe pu. Khusokhu 11 nu, Kemesa Ruopfü vor liro, puo Ukepenuopfü khunhie puo themiako nie pepiketuo. Judgment. Morei kepejopie batakecü dzeu thapie themiako pekieshütuo kecü sü pushü. Kepejo dze sü kijü hau kediu pejopie baketau zo. Kijü kediu pejopie baketau dze. Hau rei thapie uko pekieshütuo kecü. Uko puotei kekra nu Satan dze pu vo liro, Satan prei se di puo dze pu baya. Satan rei puo rei ketho zo. Satan we haidi themia kede bakecü dze mo, puo rei puo mhatho chü ba zo. Derei Kemesa Ruopfü vorta liro, Jisu Kalvari geinu Satan kedi ba sü penyü tsiwatakecü, sü kethepfu. Thie kepelemiako Jisu Khrista geinu Satan mhathoko mho kuolietakecü. Satan mhathoko bu thie themia penyü sa lhotakecü. Süla nu thie kepelemiako, u dzie chapie huoniehuo gei chü di kecha chü liro, sünu kekuo bakecü. Kepelemiako huoniehuo la cha liro sünu kekhruo bakecü. Sünu kepelemiako kecha nunu kesuo ruopfüko penyükelie. Mu hau Ukepenuopfü Kemesa Ruopfü vorta liro, Satan kedi bau penyüwatakecü, kijü kediu penyüwatakecü, mhasi kekuo sü khapie kepelemiako rüchüshütuo. Kekreilamonyü mhasi kekuo hau themia gei vorlie kemochie, uko michie di, Satan prei di, lhoupie u dzü kezi, lhou ketheguolie mokecü sü chüsi tuotatuo. Satan ba mokecü sü pele mo rei vi, Satan bakecü sü pelelie rei vi. Kekreilamonyü puo ba zo. Derei Ukepenuopfü Jisu Khrista, puo nuo Jisu Khrista, Kalvari geinu sia di rheilakeshüu nunu kedi ba sü penyüwatakecü. Puotei kecha kijü kekha se kevor sü penyüwatakecü, kuokelie se di puo nuonuoko tsüshüwatakecü, mhasi sü se di themiako chathashüketuo sü dze pu bakecü ngulie. Satan kedi hau penyükewa, morei puo kediu Jisu Khrista Kalvari gei sie moluokecü nu, puo die hako kepelemiako puo siedziko ki pu baluokecü nu, Satan kedi sü, kedi rüvie sü pejopie bawatakecü. Ukepenuopfü puo nuou Kemesa Ruopfü uko donu sü Satan kedi sü condemn chüwatakecü, pejopie bawatakecü. Mu puo Kalvari gei siekeshü teiki sü penyü tsiwatakecü. Mu thie Satan kedi hau penyüpie bawatakecü hau Jisu pelelie kemoko, Jisu kelakelieu kecü, Messiah-u kecü, sü pele mokecü, morei pelelie di sünunu rücitakecü, süko sa di Satan kedi bau sa di, puo kediu ze di, süko pete sü kesa di pejopie zhüwatakecü, pejopie bawatakecü, Kemesa Ruopfü vor liro sü se di themiako rüchü, themiako chathashütuo kecü Jisue sü pu ba. Romiako leshü, Romiako thuthe 1 khusokhu 18 nunu 32, bau shierei khusokhu 26 mehoshü liro, themiako uthuo Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie si zo shierei, u khrie u ra chü di kepele kelhou nu lhou mo di, kesuo dzie nu, kesuo dorlie, kesuo mharhüko nu chü si tuotakecü la, Ukepenuopfü uko khapie kephouma nu shüwatakecü. Uko khapie kephouma nu shüwatakecü sü pushü, mu sü se condemnation idi pu. Kepele dze silie, Jisu Khrista dze silie. Di Rommiako teiki uko Jisu pele mota. Morei pelelie zo shierei kepelemiako Rom nu kepelemiako uko kepele kelhou sü nunu lhou pevilie. Morei kepele kelhou sü nu lhoulie mo di uko thuo kijüu menguko chü di kesuo zü kheko pete chü di si batakecü la uko khapie kesuo dzie nu shüwatakecü. Mu pejowatakecü sü sa di khapie sünu chüwatakecü. Sü se condemnation, pejopie bawatakecü. Mu thie kepele kelhou nu, Ukepenuopfü themia rüchüshü zo shierei, khrüre thorta liro, puotei puo vorkecü sü cipfü ba. N thuo cipfü bata. Di Ukepenuopfü sü khawatakecü. Sü puo, puotei kro puo, n thuo ci di cipfü batakecü. Sü uko kekra di nu give up. Give up chüwakecü, n thuo cipfü batakecü. Mu sü Rommiako kelhou, kepelemiako kelhou geinu thashü. Mu hau thie uko kelhou gei rei sü vortalie vi zo. Mia dze rübei mo, Rommiako kepelemiako dze rübei mo. Uko thie themia dze shikecü rei kepu zo rei shiya. Seyie dze, bau shie Americamia dzeko rei uko kepu vo liro hako kepuya. Kepeleu silieta zo, ngulieta zo. Sizo shierei kepele kelhou sü lhou mo di. U thuo u khrie ra chü di kesuo nu lhoukecü. Kesuo do pete chükecü. Kesuo bu u kekhapie. Kesuo zü khe pete chükecü sü nu. Ukepenuopfü süko sa khapie. Satan pejowakecü kedi rüviu sa di. Pejopie bawatakecü. Mu uko ker di Khusokhu 12 nunu pekhrotsako mehoshü liro, Jisue pushükeshü, a cierei mha kekra nieko ki pu sashü nyü kecü baluo, derei nieko sitsilie lho. Derei Kemesa Ruopfü vorlieta liro puo nieko bu hako silietatuo. Nieko rüchü, nieko khruohi pie, nieko bu hako puotsa la silietatuo. Satan we kijüu kekha se bakecü sü rei silietuo. Jisu Kalvari geinu Satan penyüwatakecü süko rei silietatuo. Mu Satan we Ukepenuopfü mhodzü nu pejowatakecü, penyüwatakecü, puo condemn chüwatakecü, puo defeat chüwatakecü, pejo peka penyüwatakecü, puo siwatakecü sü nieko rei sü silietatuo. Derei Jisu va kenieu la vorkecü puo kepelemiako zelietuo di vorketuo mhodzü, puo themiako sekeci, haidi puo themiako dophi chü di haikecü mhathokoe jütalie lho. Derei Ukepenuopfü themia nie kecü sü, nie kecükecü hau nu, Kemesa Ruopfü themia rüchükecü hau nu, miapuorei bu sü, uko Romiako leshü thuthe 1 nu kepukeshü cie kepu bakecü, miapuorei Ukepenuopfü kekhrieu si mokecü, u mezhü ba mokecü, Paul-e pushü. Mu hakemhie di miapuorei Satan a dophi chü thorkecü la bu dophi nu lete. Morei thie Satan puo dore thor puo kedi kesuo hau nu a bu lete kecü. Morei mha se di mhapuo da salieketuo ba mokecü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü puo Kemesa Ruopfü geinu themia rüchüshüte, themia khruohishüte. Süla nu miapuorei sü uthuo u mezhü tholie di mha kesuo kephouma sü nu tuotalie kenjü kecü. Ukepenuopfü Kemesa Ruopfü vor liro sü nu rei themiako khruohishütuo kecü. Mu themiako bu puotsa lako, kepele kelhou zhorüliko silieketuo. Kekreilamonyü kepele kelhou hau we memia si zhüyakecü kelhou hau. Va puo nunu memia kho di, kho puo thela tsowatakecü kelhou mo. Derei memia si zhükecü kelhou hau nu Kemesa Ruopfü Pentecost teisozhau ze di, thie Kemesa Ruopfü n kelhou nu, a kelhou nu hau puo mhatho chü bate. Jisu peleliekemoko pete, pelelieta di die ze nu lhou mokecü hako rei pete thie, pejowakecü Satan mhathou ze di, puo kediu ze di, sünu pejowatuo kecü. Mu sünunu sü Ukepenuopfü puo Kemesa Ruopfü themia rüchüshüta liro sünunu themia rüreiliekevi. Themia Ukepenuopfü pfhü vorliekevi sü Jisue Kemesa Ruopfü mhatho hai di uko kelhou nu chü vortuo kecü pu. Pentecost teisozha nhie nu sede di thie ketso Kemesa Ruopfü themia kelhou nu puo mhatho chütuo zo. Themia rüchütuo zo, chathapie themia pekietuo zo. Kevi kesuo themia bu kedaliekevi themia mhasi se di themia rüchü, themia khruohituo zo. Kepele kelhou nu vorlie mo liro kechachie keka nu votatuo kecü, Ukepenuopfü thie puo Kemesa Ruopfü geinu sü themia rüchüshüta kecü sü pu. Kemesa Ruopfü Jisu Khrista mu Puou. Uko mhatho hako mehoshü liro, uko pete kenou si kekhepfü di mhatho chü vorkecü uko hako ngulie. Kemesa Ruopfü vorkecü rei uko kenou si di Puou, Nuou, Kemesa Ruopfü Trinity mhatho hau chükecü. Nuou ba mo liro Kemesa Ruopfü rei ba mo. Kemesa Ruopfü ba mo liro Nuou rei ba mo. Nuou ba mo liro Puou rei ba mo. Uko pete kenourhei di thie hakemhie kecü Kemesa Ruopfü bu themia kelhou nu, themia khruohi, themia chatha la vorketuo Ukepenuopfü mhatho. Uko thie kepelemia chükecü hau nu, u dzüzi, u chamezhie, kijüu suothortakecü, u chamezhie, u süsüta morei vi. Derei uko Ukepenuopfü pfhülie. Ukepenuopfü khremerülie. Kekreiki ki rei puotei rekuota liro, kekreiki ki rei uko Ukepenuopfü pfhülie kuolie morosuotakecü sü uko ki vorte. Kemezhiekecü nu zo shierei, kepele la pechü penyükecü nu zo shierei, Kemesa Ruopfü thuotuo. Puo uko khruohishütuo. Puo themia kelhou chü kediwatuo. Puo puo teisozha, puo rhei kekreikecü, puo situationko, puo süko chü kediwatuo. Puo puo kepelemiako rüguolietuo. Kemesa Ruopfüe Jisu, Ukepenuopfü zo shierei themia chü di lhou vorkecü kemhie, Kemesa Ruopfü rei puoe hai zo di force puo, puo kekuo puo bayakezha kemhie kecü puo mo, puoe themia puo kecü, puo rei kelhou puo lhoukecü. Uko puo nguya mo, derei puo uko kelhou nu lhou baya. Puotei kekra nu Kemesa Ruopfü se kekuo puo, Uko mi petushü liro, mi ro nu current ta voyakecü kemhie kecü, sikecü force puo, kekuo puo di le di bateya. Derei Kemesa Ruopfü rei puo the pesuowalie vikecü, puo nou suotalie vikecü, rünu motalie vikecü, Kemesa Ruopfü rei jatalie vikecü. Mu themia puo, puo kelhou nu Kemesa Ruopfü puo rüchükecü sü melie mu melie, sünu vor mo di, puothuo yaliekemo kelhou lhouta liro, Kemesa Ruopfü the pesuowatakecü. Mu kephouma valie kenjükecü sü liro Kemesa Ruopfü the pesuokecü. Kiüdi valie kenjüta ga liro themiau puo Ukepenuopfü puo rüchükecü sünu vor motakecü. Ukepenuopfü se gentleman, themia puo nou sünu zie kekhrie mesü medekecü themia puo kecü, sikecü puya. Mu puo mia kemvü chüya mokecü, puo themia kemvü chüya mokecü. Mu sükemhie di Ukepenuopfü themia rüchü mu rüchü. Uko kelhou nu Ukepenuopfü rüchü bakecü sü lielie re, pielie re. Sü u khrie u ra chü di kesuo nu lhousi bata liro sü Ukepenuopfü the pesuowakecü. Mu puocau tsemetha Ukepenuopfü ki vorlie mo liro, kikemhie di kejo vakelie ngulieta. Kephoumamia takecü phralie mo liro, kesuo nunu Ukepenuopfü pfhülie mo liro, kikemhie di ngukemezhie sü u kelhou nu vorlieta. Thie Ukepenuopfü uko ze ba zo, uko chathapie Ukepenuopfü kemesa kelhouzho nu puo righteousness, righteous kecü, mesakecü kelhou sünu. Kephouma nunu uko bu rüdilie di sünu vorkelie. Mu thie Satan puo kekuo, puo kedi sü penyüwatakecü. Derei penyüwatakecü sü pelelie mo liro sü penyüwakecü sü sa di pejopie bawatakecü. Sikecü la nu thie uko Satan penyüwatakecü hau ze di, Ukepenuopfü kuokelie, puo kekuo sü kepele nunu sü se di, thie uko kelhou hau lhou di Ukepenuopfü zhapu chüliekevi, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu keseshü. Mu Pentecost teisozha nhie ze di, Kemesa Ruopfü bu uko kelhou gei vorte, n kelhou nu rei ba, a kelhou nu rei ba. Ukepenuopfü bu japie uko tsü di, Ukepenuopfü u rüchü bayakezha, Kemesa Ruopfü u chatha bayakezha, hako rünyü le menuo di, u chü kerünuo, u chü kesapie Ukepenuopfü tsü di, kepele kelhou nu, memia sizhü thienyü, Niepuu bu japie, uko pete tsükelieu chücie. Uko cie, Niepuu heu nu vortatuo. A kecha puo chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, nuou Jisu Khrista bu nu hieko phusu chü di Kalvari geinu siashü, rheila sieliete, kechachie, kelhou, kevi, ngukemezhie se di hieko tsüshüte. Kemesa Ruopfü no thie rei hieko ze ba, mu hieko bu thie Ruopfü nunu Niepuu he hau hie di, no Kalvari geinu hieko ngumezhiekeshü, kemezhiekeshü hako rükra tuolie nu di no se di n kehou ki pushü. Tsiedo kepelemiako keze di, Jisu Khrista Kalvari geinu hieko la siakeshü, kemezhiekeshü, puo zie pekrukeshü, hieko kephouma nunu hieko rhakelie. Sidi rheila sieta di hieko bu n kinu ngukemezhie kekhru ngukelie hako rükra la kesa kethezie pie n tsü di, Niepuu he hau nu kepekrotuo di hieko mhodzü nu vor baliete. No hieko ze ba di hieko khruohishü, hieko chü kethepfushü, hieko kepele rei chü penyishücie. Hieko bu puotei hau ze di hieko meho kesa phrekeshü tei puo chücie. Jisu hie rhakelieu za nu, Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. A kezenuoko, Jisu Khrista bu kemezhiekeshü nunu u bu Ukepenuopfü ze kezevi lakelie chülie. Tsiu, puo geinu dietsi diekho kesa puo chükelie hau nu, u bu kephoumako vakelie, siro kechachie kerhei siedze nyikelie hau rükra tuolieketuo la, Niepuu he hau khashüte. Niepuu he hau bu Ukepenuopfü kitsatie mu themia kitsatie kedipuo mhielie morosuo shikecü rükralieketuo thakeshü puo. Süla mha hau kechü nu, we u kha kesa pie Ukepenuopfü tsü di, puo kerüsuo, puo die ze kechü, kepele mu ruopfü kitsatie tuo sashüketuo dietsi diekho puo chü morosuo. U kikru tsiu u kekhriemiako ketekegu se kecha kikru puo chütuo. Tsiu u tsünuo tahi tarho pie Niepuu kekhrie mu puo die ze nu se sier, kelakelie chü phrelieketuo kele nu we mha hau chü morosuo. Jisu Khrista u kiekelie tsiu puo themia pete phusu chü siekewa la, kelalie kemoko dze meho di kemiatho kelhou se kijü mhodzü thakie puo chülietuo, mesa kemo, dietho kemo, mia ketha, nupfhü nuyie, mu sükemhie kekreiko rei therhie se u kelakelieu Niepuu Jisu Khrista chü pezhashütuo mha hau chü morosuo. Niepuu nu u pete siezedzürie phrete, süla kekhrie ngukemezhie se, huoniehuo khrie rhu, huoniehuo la cha, kechükenyü morei, nousuo kehoupuo nu rei, huoniehuo va rükra tsiu huoniehuo kethezie se Niepuu die ze chü balietuo mha hau chü morosuo. Rünuo mene di, u kejo kemuko tsiu vajo va mukewa kephoumako phrawa di, Khrista geinu Ukepenuopfü ze dietsi diekhokelie hau khakemesa pie balietuo ngukemezhie mu kekuo chalie morosuo. Khrista la vor u zelie kemochie, zha süchie puo ki rübei u kepele pie balie di, puo kehou thekerorie, tsiu puo zhapu chü balietuo, puo kerükraca hau tsütuo. Uko pastor deaconmiako nieko pezie rei haki shierlietuo mo. Süsie puotei tso vorlie tse, puoe pethakelieko ze mhacütuo di kie balie, sidi puo sie uko ki, A kemezhieketa mhodzü nieko ze ciekevo nyi hau nyinyü thor vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki putoushütuo. Ukepenuopfü kedi nu sü chütsi vorlie kemochie, a mhakipuorei nieko ze hau cülalie lhoketa la, sita. Süsie puo tehieu chüpielie di kethezie khashülie di sie, nieko hau pielie di kezakreiliecie. Kekreilamonyü a nieko ki putoushütuo. Ukepenuopfü kedi vorlie kemochie, cieyawi nu a nieko ze khubezu hau kriesalie lhoketa la, sishü. Süsie puo niekhrüda chüpielie, sidi kethezie khashü, tsiu sü biechielie di khapie uko tsü di sie, Hauha nieko la khakeshü a mou zo, nieko a rükratuolieketuo la hau tsücie, sishü. Süsütuoi uko mhacükelie sie, puo tehieu rei chüpielie di sie, tehie hau rei nieko la nu pekrukeshü a zieu la dietsi diekhokelie kesau zo we. Sirei hare, a teshüketuo dzie rei mizhü gei a ze ba zo. Siro themia nuou rüli we pedzü perie chütuo di, rhüpie ketuo kemhie chü zotuo, derei puo teshüketuo themiau we chülietie sita. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, Nuou Jisu Khrista bu Kalvari geinu hieko phusu chükeshü, puo chü puo mo hau pesie pie hieko kephouma la ruotho chükeshü, puo zie pekrupie hieko kephouma nunu hieko khrükemesakelie, thie Nuou Jisu Khrista lietho hau geinu hieko bu mhodzü nu vorliekevi, n nuonuoko bu n ze di kezevi lakelie, n nuonuo chü lakelie, no thie cha khrüpie hieko ketsü la kethezie pie n tsüya. Kekhrie kemesa Niepuu, no hieko ki pukeshü kemhie, no hieko ngumezhiekeshü, no hieko la siakeshü, no hieko siedze kevi puo khapie hieko tsükeshü, hako rükra tuolieketuo la, kepelemiako bu tsü mu krie nu di pukeshü, thie Niepuu niekhrüdau shierei, tsiu khubezu shierei no hieko bu hako sekecü geinu, hieko chü kerünuo pie n tsü di, thie no se hieko pelekeshü, dieliekevi lietho zhapu kevimia chütuolieketuo, kekhruo ngukemezhie khashücie. No n nuonuoko rüchü kesashücie. Hieko mhatho hako pete khapie n dzie nu n pele di, Jisu hie rhakelieu za nu, Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Dzülu pfülie kemomia, Niepuu he hau nu kepekrolie lho. U za ciki chazou kebamia rei, Niepuu he hau nu kepekrolie lho. Nieko ngulieta liro pielie di kecha chü ba di, uko keze kemetha di tsü mu krietuo we. Puo niekhrüda chüpielie di Ukepenuopfü tsheshü di piechie pie uko tsüshü. Hauha teigei nu kekier niekhrüdau zo, liepie tsüliecie, hauha a mou zo. Süsie puo tehieu rei chüpielie di jashü di khapie uko tsüshü. Tehie, hauha rei nieko la nu krükepar, a zieu la dietsi diekhokelie thezho kesau zo we, nieko hau krie phrecie, tsü mu krielie rei te. Pie kitiekinu se vo huonie tsü morosuo ba liro, kehousie uko khor hakinu süko sü mezalie rei vi, a kecha puo chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, thetse therhu zapuzayie pete n vie we. Nuou Jisu Khrista, kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu. Hieko bu thie, Niepuu n se di hieko Kepenuopfü chü, hieko bu n nuonuo nuotho chü di, thie n mhodzü ki n rüsuo, n theja se di lhouyakecü la n pezie we. A Niepuu no hieko la Kalvari geinu, hieko ngumezhiekeshü. No Niepuu Kalvari geinu sia di rheila siekelie, kekhruo kekuo ngukemezhie, teigei siedze se hieko kecü, hieko bu kijü nu kelhou teiki zo shierei, theja kevi süko se di lhouliekevi, kepele se di lhouliekevi, no cha kese pie hieko tsüshü, n kemesa ruopfü khapie hieko tsüshü. A Niepuu thie hieko, Niepuu he hau nu hie kelie tuoi, no hieko ngumezhie di hieko kepele rei chü penyi pie, hieko bu thie kijüu nu n zapu kevimia chütuolie kevi, kekhro kekuo ngukemezhie thedza khashücie. Hieko hako pete khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu Khrista hie rhakelieu za nu, a Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Thekha tsali khu 365. Khu 365. Uko tsali hau kelipie Niepuu tshelalietuo we. Mu tsali krütanie bu lashü rei puotei selietuo. Tsali khu 365. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu, nie mese nu zhapu chükeshü pete pezie. Siro kepelemia thechü luki haki tuo di, vor di uko Niepuu kerüsuo mhatho hauha rhu, kepelemia kepekro kekrotho kecü zhapu hauha rhu di vor di zhapu chükeshü pete la, nieko pezie mu nieko zhapu la u nei we. Uko thechü hanunu parta zo shierei, u krotho kekreikecü ze di Niepuu zhapu chütuo di uko la vor di kese di Niepuu zhapu chütuo we. Tsie teiu nu uko keze di mechü kecha chütuo mu mechü kecha tei hau nu Niepuu n rüchükeshü, puotei hau nu Niepuu ze di kerüchükelie hauha se di uko kecha chülie di uko kehou bu tsikelie chülietuo we. Mechü kecha. Niepuu, n pezie, no puotei kevi hau pie hieko tsü di, hieko bu tsiedo thechü hanunu n kerüsuo nu puotei hau pevokelie la n pezie. No hieko la siashü, rheilalie, mu n Ruopfüu pie hieko ya chükeshü. Hieko bu süha rükra di, puotei hau nu n kerüsuo nu pevokelie la rei n pezie. No hieko la chükeshü, hieko bu rükra tuo morokesuo. Niepuu he hau nu, hieko bu keze di kepekro di n zhapu chükelie la rei n pezie we. Tsiedo puotei hau nu, hieko n kerüsuo nu kepekro kevo nu, n die zhapu kekreikecüko geinu, hieko rüchükelie, hieko rüchükeshü, n die hako mho gei no jashü di, hieko bu thechü hanunu parta zo shierei, n dieko rükra, mu n dieko pie hieko chatha chü, n Ruopfüu hieko ze mu hieko chatha ze tuokecü, hieko bu rükra di, hieko nei di, hieko ketuo ra, hieko kevo ra, hieko bu kezie chü, n zhapu kevimia chü di, hieko tei pevoliekevi, no mia puo kecü rei khroshükelie chücie. Hieko, Niepuu, haidi nu, kekho ketse, thechü kekreikecü nu la vota zo shierei, n kekhrie ngukemezhieu bu, hieko pete ze tuokelieu chü, hieko bu hieko ketuo ra, n Ruopfüu hieko rüchükeshü teiki, n dieko hieko rüchükeshü teiki, hieko bu süko ha rükra di, süko kemvü chü, morei n the pesuowakecü kelhou miapuorei bu sikecü chüwa molieketuo, no hieko mia puo kecü nu chü kemezhieshü di, hieko bu hieko ketuo ra, n die ze, n chatha nu hieko bu menuo di hieko tei pevokeliemia chü phrecie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Pete pezie ho.